Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Мәшһүр башҡорт тарихсыһы Әнвәр Әсфәндияровтың «Башҡортостан ауылдары тарихы» тигән фәнни белешмәһенән күренеүенсә, 1795 елда үткәрелгән 5-нче ревизияла Ырымбур губернияһы Стәрлетамаҡ өйәҙе Сәнкем һәм Бошман Ҡыпсаҡ волосы Томансы ауылында 227 кеше теркәлгән. Ауылға исем биргән Томансының улы Мөхәммәт Томансин йорт старшинаһы булған. Томансы ауылы бүгенге көндә Мәләүез районына ҡарай. Хазина тапшырыуының сираттағыһында ошо ауылда тыуып үҫкән 2 талантлы яраусы, бер туған апалы-һеңлеле Әхмәт ҡыҙы Фәрзәнә Сәхәүетдинова һәм Әхмәт ҡыҙы Фәрҙиә Әлибаева ҡатнаша. Минең эргәмдә Фәрҙиә Әхмәт ҡыҙы Әлибаева. Мин Фәрҙиә еңгә итеп әйтәм, сөнки 30 йылдан ашыу инде беҙҙең яратҡан ағайыбыҙ Сафуан Әфтәхулы Әлибаевтың, талантлы шағирҙың тормош юлдашы булараҡ белеп, беҙ аны һәр ваҡыт еңгә итеп йөрөйбөҙ. Шулай бит, Фәрҙиә еңгә? Шуға мин һөйләшкәндә лә Фәрҙиә еңгә тип әйтермен. Рәхмәт. Уңғараҡ Фәрзәнә Әхмәт ҡыҙы Сәхәүетдинова. Фәрзәнә апай менән беҙ таныштыҡ үткән йыл Туймазы ҡалаһында Оҙон көй бәйгеһендә. Фәрзәнә апай анда оло дәрәжәгә, лауреат исеменә лайыҡ булды. Фәрзәнә апайҙан уң яҡҡараҡ үҙенең тормош юлдашы Томансы ауылының аҡһаҡалы Марат ағай Сәхәүетдинов. Арыраҡ Марат ағайҙың улы Әсхәл ҡусты. Әсхәлдән уңғараҡ Марат ағайҙың бер туған һеңлеһе Рәмилә һылыу. Миңә ҡаршы ситтә ултырғаны инде Марат ағайҙың ҡыҙы Рәйхәнә һылыу. Фәрзәнә апай, ҡайҙан килә бындай моң? Әйҙә шунан башлайыҡ. Әлдә ул моң шул бәләкәйҙән башланғандыр инде ул. Мин бәләкәйҙән үк бик йырға тырыш була торған. Бер кеше көй көйләһә, мин аны төн сыҡһам, таң атҡансы уже йырлай торғайным. Шулай отҡор булдым йыр яғына. Шунан әсәйем мына атайымды белмәйем инде, атайымдан ныҡ оҫта булған йырға әсәйемдең йырлаған бер көйөн мин күңелгә һалып бара торғайным. Шул оҙон көй китте, оҙон көйҙө яраттым, ҡыҫҡаса йырларҙы ла ныҡ йырланым. Балаҫ ҡаплайым да, шул балаҫты алып сығып китәм, бер балаҫ инде ул урындыҡта. Шуны алып сығып китәм дә, басымдан ҡаплап ултырып, былай итеп йырлап ултырам икән. Самауырларым ҡайнамай, күмерләре булмағас, атаҡайым үлеп ҡалған, ғүмерләре булмағас тип, тирә-яҡтағы еңгәйләр, ниләр шуны йырлатып, хатта Золайха еңгә бахырҙың әле булһа күҙ алдымда илап инеп киткән. Ҡайҙан беләһең иналарҙы, кемдән отҡанымдыр белмәйем инде. Шулай йырға әүәҫ була торғайны. Һеҙҙең атайығыҙ Әхмәт Әмирханов Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булып ҡала. Һәләк булып ҡалды. Ул кавалерист булған. Мин әле 1-нче классҡа уҡырға бармағайным. Әсәйем ауырый, ныҡ итеп ауырып ята. Һалыуым да шунда әсәйем эргәһендә урала инде. Шунан мин бәрәңгәрсеп торам, ҡына бәрәңге бит инде. Әсәйемде әүрәтәм. Әсәй, мин һиңә бер йыр йырлайыммы тием. Әсәйем, йырлап алам тип ята, аңырашып ҡына. Мына шуны ҡайҙан белгәнемдер, кем әйткән ул миңә, кемдән ишеттем икән, үҙемдән сыҡтым икән белмәйем. Гармун тарталар мәллә, әллә минең йәрләремде алып китәләр мәллә тигәйнем. Әсәйем әйтә, ой алла балам, шәбәйтеп ебәрҙең. Шуны берәүҙән ишеттем икән белмәйем. Һеҙ әсәйегеҙҙән отоп ҡалған һирәк йырҙарҙың береһен йырланығыҙ оҙон көй бәйгеһендә. Гала концертта ла йырланығыҙ ул йырҙы, шулай. Йырланым, аны шуны йырланым. Әйҙә, Фәрзәнә апай, тағы бер тыңлайыҡ әле ошо йырҙы. Алтын ғына булып томайында көмөш кенә булып ағар
Рандай ейләлүк шәмиле тәһәйе булып янайым. Һеҙҙе туғаннарыңда алларындай ейләлүк шәмил тәһәйе булып янайым. Ултырҙында кәмәле ай түренә үрелә анында һауҙа үренә үҙе туғаннарында ай үҙемә ейләлүк әллә нейҙән артыҡ күренә. Үҙе туған ҡайҙарыма ай үҙемә ейләлүк түрәләрҙән артыҡ күренә. Һай, афарин. Был йырҙы Фәрзәнә апай һеҙ әсәйегеҙ Мәғәфүрә бит. Мәғәфүрәнән отоп алаһығыҙ. Әсәйемдән отоп алдым. Мәғәфүрә инәй нисәнсе йылға ине? Беренсе. Ә ул моғайын үҙенең әсәһенән отоп алғандыр инде, еме? Шулайҙыр инде. Оның әсәһенең исеме? Ғәфүрә. Ғәфүрә моғайын 1870-60 йылдарға инәй булғандыр инде, бит. Шулай микән, беҙ шул анан әйтә алмайбыҙ инде. Һеҙ күрҙегеҙ маны? Күрҙек. Бәлки, татар халҡының бейек улы Туҡай һеҙҙең өләсәйеҙ йырлаған йәйләүлекте тыңлап, әҫәрләнеп, шуның көйөнә җиләүлүк йырын яҙғандыр ҙа әле. Татар халҡы җиләүлүк, аның бит һүҙләре Туҡайҙыҡы, шулай бит. Ә көйө мына йәйләүлектең көйө бит инде. Бер тамырлы көйө менән бер тамырлы йырҙар. Бошман Ҡыпсаҡтарҙың данлыҡлы шәхестәрҙең береһе, билдәле шәхес. Уның исемен хәҙер йөрөтә Арслан ауылы, шулай бит. Кенди Арслановтың Атаһы ней? Арслан Аҡҡолов. Арслан Аҡҡолов, мына ошо анау әле Мәләүездән килгән Арслан совхозының биләмәләре һәм көйөргәде яғына сығып киткән биләмәләр. Мына шул Арслановтарҙың биләмәләре инде, боронғо ерҙәр. Уны хатта бит
Арслан Батыр Аққұлов деп үйреткендер. Әйе. Арслан Аққұлов қыда түгел, Арслан Батыр Аққұлов. Батыр деген исем ол дәрежә, бүйік дәрежә. Ол бит енді бана 1720-1722 елдарда Нуғай юлы башқұрттары есіменен батшаға Андрей Жихерев мына башқұрттарға 72 түрлі налог ойлап сағырған бет. Хатта башқұрт өзінің көзі нендей түс болған соң налог төлерге тиіс болған. 72 түр налог. Башбаштақлық. Һәм тағы бетінде Қазандан келген комиссар Александр Сергеев деген башқұрт ауылдарына нендей башбаштақлық қылып, халықты әбірләп жүрген анашыларды батшаға турынан тура ялу язған кіші Арслан Аққұлов. Һәм әлбетте ондай батырдың улы кем була? Кеня Арсланов. Данлыклы Кеня Арсланов. Пугачевтың иң ышаныслы, иң дәрәҗәле аркадаштарының бере Кеня Арсланов. Бошман кыпсак. Һәрдән арау. Шулай бит. Шулай инде. Орупланырга кала безгә. Кеня Арслановты искә сөргәс Фәрдәнгә Салават Батырды искә сөрмәй булмай бит инде. Һәр бит Салават Батырдың килене, аның нәселенең килене. Шулай инде. Тирмән авылы егете Сафуан Әфтәх улы Әлибаевтың тормыш юлдашы. Кайнагыз һәм кайныгызның кумарткаларын хаклаусы килен бит әле. Әсәйемдәге нә өстәлеп киттинде. Кайным менән кайнымдың йырдары. Мына Аллаһка шөкер уларның кайнымдың бер йырын мына әле минең исемдә әле кайнамдың бер йыры. Кайнымдыкын бәлкем йырлап карармын. Уны йырлай торган ул бик елле итеп йырлай торган. Мин инде кәртәһенә генә кертсәм ярар. Әйбәк. Китте бит кул менән акылдай бала түгел инем акылдарым бетте шул уй менән егет кенай булгаң айелеп кал аркалардан искәндәй буландай Китһә бөгөлөрһең каралай йыландай. Фәрҗан апай, мына яйләүлек ярын кинәнеп тыңланык. Ошо ярда тыңлаганда башкорттың данлыклы бер киң таралган бер яры, Сибай яры колакка салынгандай була. Яйләүлекте тыңлаганда шулай бит. Бір бар бит Фәрдәнгә. Бар, охшаш нидер. Әллә таңлаган кешегә бардыр ул, мин аны уйламайм ул. Бар. Һәм бу ярда яратып йырлайгыз, шулаймы? Аны яратып йырланым инде, күп йырланым мин аны. Сәхнәгә лә сыктым, Мәләүездә, Абан туйларда ла йырланым. Кунак булһа насыл Газизен агайлар ул кунактан калдырманы. Улар булган yerдә Сибай калмай инде, ярып йөри. Аңа әзерләнеп бараһың, Сибайды булар барбер әйтә инде дип. Фатима апай да Сибай дигән yerдә Фатима бит инде бар. Иламала Фатимам айылама дип. Агай ул мәрхүм булгаста алай-булай кунак булһа, Сибай, Фатима ул Сибай дип әйтмәй, Фатима апай Сибайды белмәй, исемләмәй.
Фатимам дейірлаты. Олыңа 2 исем берілген ол жерға. Біреу өте Фатимам, біреу өте Сибай. Соларды ерланым енді, көп ерланым, Аллаға шүкір. Фәрзан апай, Шәбин Аллахта. мына қарағыз, мына мен һеҙгә шуны әйтәләм. Кәмәлек буйҙарында, Ырғыҙ буйҙарында, хатта был беҙҙең Һартау, Һамар өлкәләре битендә бит. Силәбе өлкәләрендә, сит яҡтарҙа күптәр ошо йырҙы Сибай тип йырламай, Фатима тип йырлай давайлар. Фатима йыры тип. Ҡара әле. Әйе, бына шуға күрә Томансала ғына түгел, башҡа яҡтарҙа Фатима тип йырлайҙар. Бар икән алай. Мин беҙҙә генә икән тигән. Фатимаға арнап сығарылған бит инде. Эйе. Аның Фатима апай алай тип әйтмәҫ ине. Ул Ғәзиз ағайҙың һуғыштан яҙған хаты булған. Ул хатын минән элегерәк бер-ике рәт миңә уҡығайны ул. Ҡулыма тотоп ҡарап уҡыйым тиһәм, әллә алда уҡыйым икән әллә тип. Ысынлап та икән, яҙған. Шулай иламала Фатимам, илама. Йүгерә лә атлай ҡайтыр ер түгел тип. Шунан анда бер төшкән, тамған, шул минең күҙ йәшем тигән. Теге элек бит русский белән яҙҙылар. Мына был минең күҙ йәшем нигә ҡараға тамды тип. Шул хатын олғая килә күрһәтмәне лә, уҡыманы ла, әллә онотто, әллә юғалтты инде. Шул ниһен беләм. Мына шунан ул Фатимам тип, шуңа йөрәге һыҙлап тик йөрөгән. Сибай тип әйтмәй, Фатима тип. Теге хатты уҡыған саҡта күҙ йәше тамған урында күрҙегеҙ инде. Эйе, күрҙем. Мына аны Венерҙан бер һорағаным, юҡ, һорарым тим дә, һин уҡыныңмы, күрҙеңме шуны тип. Ул ниһе генә ҡалғайны, яртылаш ҡына хат ине. Был Венер Ғәзиз улы Сәхәүетдиновтың Әсәһе була бит. әсәһе Фатима, Эйе. атаһы Ғәзизйән фронттан ятҡан хат. Эйе, шулай хат. Беҙҙең атаҡлы хирургыбыҙ, медицина фәндәре докторы, профессор, аның исемдәре күп. Хәҙер аны һанай башлаһаң 2 сәғәт ваҡыт кәрәк. Шулай. Ҙур кеше инде, ҙур, рәхмәт. Һеҙҙең яҡын туғанығыҙ инде. Эйе, тирә-яҡҡа, бөтөн тирә-яҡҡа ярҙам иткән, һаулыҡ буйынса, бөтөн кем килһә лә, ул бер ваҡытта ла кире барып сығармаған кеше инде. Тимән кеше юҡтыр инде. Мына Сафуан ауырып ятты. Гел килеп хәлен белеп торҙо. Врач булараҡ та кейәү бирешмә тип. Һәйбәт кеше булды. Шул Һәйбәт кеше. Ағай белән беҙ инде шул уҡытыусы булғас, апа тип өйрәнгәнбеҙ. Әүәл апа тип йөрөй торғайныҡ бит инде. Шуңа беҙгә еңгә тейешке шулай инде. Мараттың, бабайҙың ниһе, еңгәһе була бит. Фәрзән апай, хәҙер был йырҙы йырлағанда, әлбиттә, бөтөн мына беҙ ошонда ултырған кешеләр баяғы хатты ла күҙ алдына китерәсәкбеҙ. Эйе, шул. Баяғы яу ҡырҙарын, мына һағынып яҙған, был Сибай Ғантондың Фатимаһына йырлаған йыры ғына түгел. Был Бөйөк Ватан һуғышы яугиренең хатыны Фатиманы һағынып яҙған хатын күҙ алдына килтерә торған йыр була хәҙер. Шулай. Рәхимәт егет. Йәшел генә саная зәңгәр дуғай ектер һәнә Фатимама туратҡая туған илкәйемде ҡайтып күрһәм ирешәр инем Фатимама Моратҡа. Тыуған илкәйемде
Qaytıp kurheme irişer ineme Fatimama Murat kaya Handu gastar hayrara o yer tugel kekuk sokaradaya yer tugel ilamalaya Fatimama lamaya yugire otlaya qaytara yer tugel ilamalaya Fatimama lamaya yugire otlaya qaytırıdaya yer tugel Aferin. Ferdiye yenge, Әу, ял итеп алдыгыз. ял иттем. Әйлеләрнең йырдары күп, шулай да кайныгызның йырын бүләк иттегез. Хәзер кайнагызны ла хөрмәт итәйек инде. Кайнагыздан мәхрүм калмаһын. Инәемдең үзе гел генә табындарда, мәҗлесләрдә былай да көйләп йөри торган бер матур гына көйе бар иде, шуны атып алып калгайным. Йырлап карайм әле. Ялана дагынай ердең ой шип кәніне ел қиябит уны дайы кипкәнін білмей зәгінай қалдым хидмей қалдым бұлғу мүрекә емдің дәуі өткәнін ялана дағынай ердің ой түлігі қуам тиһәң қалса биті қояға оша йықта үзәйі
дірдір үтмәһіне заяғау ақ киндірдір ейдім дәуі ағартып йырлап эйдим һеҙҙеләйе яратып. Рәхмәт. Ишҡарала буйы ай бүтәгә ат аяҡҡайҙарын күтәрә. Йыр йырлауҙар беҙгә тәсбих түгел, йыр йырлауҙары күңел күтәрә. Бына беҙ үҙебеҙҙең әле күңелебеҙҙе күтәрҙек. Һеҙ беҙҙең күңелде күтәрегеҙ, шулай бит? Ә күпме һеҙҙе ҡараған тамашасыларҙың күңеле күтәреләсәк? Шуйлағыла бар бит әле. Бар инде. Шуның өсөн дә мин тамашасылар ишеменән һеҙгә ҙур рәхмәт әйтәм. Иң изге теләктәр. Хөрмәтле тамашасылар, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.